Talofa o atamua lau Samoa Entertainment TV mai Apia, aisi mai le faafofoga. O le a le mafuaaga o le faatuai ai ona maua totogi o faipule o le Maota, pei foi ona faatali ai faipule tamaitai na ofi mulimuli ane talu ona tulai mai le Malo fou o le FAS. Se isi lea o fesili na tulituliloa ai e tusitala le Minisita o Tupe, le Afioga a Mulipola Anarosa Ale Molioo. Peitai, i fafo mai o le Palemene i le Aso Lua 21 o Iuni, na tali saunoa ai Mulipola i le au faasalalau. O le mataupu i luma o le Kapeneta. E utuila atu i le lo talia pea se tala mai foi o fesili le Loia Sili ona o lo o i ai pea ni mataupu e ao ona faamanino mai e pei ona fesiligia foi e nisi o Minisita o le Kapeneta. Toe taua lava le faamalieina o fesili. O le tulaga lena, sa sau uma ai lava isi faipule, e pei foi ona o mai ai latou. Sa faatalitali foi le Malo fou i o latou totogi i le tusa o le masina. O mai i totonu faipule le HRPP sa faapena foi ona faatalitali. Manatua foi tulai atu le faigamalo pe a foi a le masina e le i totogia foi. Sa i ai lava ni fesili e ao ona faamanino mai pei o le auga tonu lava o le tuai ona aumai foi se tali. Ae o le mafuaaga lava lena e tasi, lea foi e faatali ai totogi o faipule tamaitai e toalua le HRPP ma le tasi le FAS. I tulaga lea i totogi foi o sui faipule foi tamaitai, e manatua foi e ese lava le filifiliga e ala i le faiga palota, e ese foi le iuga o le faamasinoga. Ia e taua lava le aumai pei o le faamaninoga a le Loia Sili, aua e alu aso sau aso, ia e mafai lava ona totogi, e mafai ona date back i tua le totogiina o tatou sui faipule, a o le o le lagona o le Kapeneta, ia mautinoa ia sao, ia lelei lona faatinoina. Ae o lo o i ai le agaga o le Kapeneta e tatau ona totogi. Ae le o i ai se agaga faapea e taofi ona o se isi lagona. Ae ona o le manao lava ia faamanino mai foi tulaga ia e pei ona fesiligia foi e nisi o vaega o le Kapeneta. E lelei le o e faatino le faatinoga lea, ia a la ua ua taua foi le kilia mai o vaega ia o lo o fesiligia. Ia pei o se faamaninoga lena. Peitai e i ai foi itu e ao lava ona malamalama lelei i ai le Malo i lona faatinoga. I nisi o tala, o auala faaletonu ma vaipaipa le soo i le itumalo Aleipata Itupa i Lalo, lea ua molimauina mai e lona faipule tamaitai fou, le Afioga Faagasealii Sapoa Feagiai, i lana saunoaga aloaia i le Palemene i le aso Lua 21 o Iuni. Tasi lava le Matagaluega o lo o fia soso atu ai i lenei itula, i lau Afioga i le Minisita o Galuega. Ia atonu o tele o nisi manaoga ua uma ona faaleo atu e se tasi o sui usufono o lenei itumalo, ae ou te toe fia faamanatu atu lava i lau Afioga, ona toe 3 lava auala galue i totonu o si o matou itumalo. Ia o le suavai toe o nai aiga i uta e le i oo i ai le suavai. Ia ma le pei ona silafia le auala sima i Tiavea uta, ia sa tupu ai foi le faalavelave i le Aso Toonai, ona o le auala lea e alu atu e i ai le tofe se i tulou, ae oso i le isi pito le auala sima ona ua leai se faailoilo. Ia e le masani ai foi tagata faatoa taunuu atu faatoa o atu agai tua. Ia o lea e toe tuu atu ai i ou tafatafa se i e silasila ane i ai. O le tamaitai faipule o le Vaega Faaupufai a le HRPP e le gata ina ia lipotia mai ni faaletonu fia faaleleia i lona itumalo, ae ua faaopoopo mai ai ma lona manaoga i le Minisita o Galuega Tetele ia faauma le malae vaalele i Tiavea ona o mafuaaga e pei ona ia tolaulau. Ia ma lou manaoga lenei e tasi i lau Afioga i le Minisita, ou te talitonu o oe o se Minisita alofa, o oe e te talimanao foi ona o le malae vaalele o si ou itumalo. E ui lava, ae na ona faataatia atu i ou autafa. Fai mai sulatoga a nai loomatutua, e ua ta moe moe o ta tei ane po o sa ta miti ea. Ia ae moni ua e miti, ua e miti ia toe fausia le malae vaalele o Tiavea faamolemole le matou itumalo. Ona o le tatou silasila mamao i mala faalenatura e pei foi ona aafia ai le malae vaalele i Faleolo i le tausaga ua tuanai. Ia o le ala lea, atonu a tupu ni mala faalenatura ma aafia le malae vaalele i Faleolo, ae o lo o i ai le malae vaalele, se isi malae vaalele e taunuu mai ai ni fesoasoani mai atunuu mamao. Ae o se faamanuiaga foi lea, e tele itumalo o le a faamanuiaina, pei o Lepa, o Lotofaga, Falealili, o Fagaloa ma Anoamaa, ia o le a latalata atu i ai i i. E pei foi ona silafia o lea ua siitia le tau o le penisini, ia o le a le gafatia le sau mai tua, o lona uiga e $500 e utu ai le taavale sau e alu i Faleolo, ia ma le toe foi atu. O le toe faitio ai e le isi itumalo o Savaii i le isi itumalo mai lava i le motu tele. Lea ua faatoa silafia ai e le atunuu lautele i le fonotaga a le Palemene o le aso Gafua 21 o Iuni, ina ua faasilasila ai faalauaitele le Fofoga Fetalai o le Maota, Leopalii Taeumasapau, o le tusi na ia faalilolilo a o faia i ai lana suesuega, o le faitioga mai le faipule o Gagaifomauga 1, Faimalo Kikas Towers, faasaga i le faipule o Gagaifomauga 3, Laaulialemalietoa Polataivao Leuatea Polataivao Fosi Schmidt. Na tuuaia ai e Faimalo Kikas Towers Laaulialemalietoa i le solia o amioga tau pule a le Maota. O lenei mataupu tauala mai i le sui usufono mo le itumalo palota o Gagaifomauga 1, Honorable Faimalotoa Kikasi Towers Ah Kau, e faasaga i le sui usufono mo le itumalo palota o Gagaifomauga 3, o le Afioga foi lea i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, Honorable Laauli Leuatea Polataivao Fosi. O le aso Lua, 31 o Me 2022, na ou taulimaina ai le tali tusitusia a le sui usufono mamalu o lo o faasaga i ai le faitioga mo le iloiloga a le Fofoga Fetalai mo sana faaiuga i lenei lava mataupu. I le usitaia o aiaiga o Tulafono Tumau 178(2), na iloilo e le Fofoga Fetalai le tulaga o lenei mataupu mo sana faaiuga, pe ua fesiligia ai tulaga aloaia o le Palemene. Peitai i le faaiuga a le Fofoga Fetalai pei ona ia saunoa ai, e le o i ai se faamaoniga o solia e le faipule se Tulafono o Amioga Tau Pule o le Maota, ma o le a ia faia foi se faamatalaga e faamalamalama lelei ai le alu i luma o na mataupu i le lumanai. O lea ou te lipoti atu ai lenei mataupu i le Fono Aoao e faapea, i le maea iloiloina o lenei mataupu, ua taunuu atu ai se faaiuga e faapea: E le o se mataupu e taunuu atu i se taunuuga e faapea ua solia ai tulaga aloaia o le Palemene. O se mataupu foi e le oo atu ona aafiaga i se laasaga e ono tagofia ai e le Komiti o Tulaga Aloaia ma Amio Taualoa e tusa o aiaiga o Tulafono Tumau. Peitai, o le a tuuina atu i le sui usufono mamalu se lapataiga ma se fautuaga tusitusia a le Fofoga Fetalai e faamanino ma faatonufolau ai lenei mataupu mo le agai atu i le lumanai. Ma ua faamuta ai foi i inei lea mataupu. I nisi o tala, o le lona fa i lenei o aso, talu ona toe faafou le vali o le faleai o fanau ua manumalo mai sauaga, tuulafoaiina ma manaoga faapitoa i le lotoa o le Campus of Hope i Tuanaimato. O le fale lena e manatua e lava le taitaiga a le Susuga Marianne Lameko Vaai, o le faletupe o le BSP i Apia, aemaise o le laasaga o lana tautua galue i le faletupe ma faasolo atu ai i le lautele o faletupe o le pisinisi lava lea le BSP i le Pasefika. Ua lausilafia lea foi tamalii i lana galue faataitai, ae manatua pea ia e fanau sauaina i lona taulamua i atinae i le lotoa e pei o le fauga o le faleai o fanau ma le umukuka ua fai ma fale fono, fale e mapu'i ai ma tali ai a latou malo talu mai 2017, sosoo atu ai ma fata e faatau ai oloa a le nofotane i maketi i Fugalei. Ae lua tausaga mulimuli ane toe faatele atu le umukuka o le fanau o le Campus of Hope ma mea e faatotoga ai. Ae o meaalofa o le Kerisimasi o lo o manatu ai pea e fanau sauaina a Samoa i le lotoa. O nā galuega uma a le Susuga Taituuga Mary Ann o lo o momoli atu ai le faamanuiaga a le Toomaga mo e Puapuagatia i lana misiona e galue ai i le lautele o faletupe o le BSP i le Pasefika e pei ona saunoa le Afioga i le Peresetene o le Toomaga, Siliniu Lina Jang. Lau Samoa Entertainment TV ma se faaopoopoga i le aso a taeao i le alofa o le Atua ae faasoifua ia.